Jak my się zajmiemy naszym pacjentem w sposób etyczny i my go zobaczymy jako człowieka, to pieniądze przyjdą. I ja mówię do mojego męża, ja chcę tam mieszkać. Ja nie wiem, czy ty jedziesz, ale ja jadę. Choice to nie znaczy, że ty musisz iść i podjąć jakąś wielką akcję. Dziewczyny z Dubaju. Cześć, nazywam się Emilia Jaworska, a to jest podcast Dziewczyny z Dubaju – Hair Dubai Story. W dzisiejszym odcinku mam przyjemność porozmawiać z kobietą, która łączy świat opieki zdrowotnej, empatii i nowoczesnego przywództwa. Magda Snowden to nurse executive, czyli szefowa pielęgniarek, ale też mentorka, coach i ekspertka w zakresie mental agility, czyli mentalnej zwinności, tak bardzo potrzebnej w czasach dynamicznych zmian i rosnącej roli sztucznej inteligencji. Jej wieloletnie doświadczenie w systemach ochrony zdrowia w Wielkiej Brytanii i Dubaju, połączone z głębokim zrozumieniem ludzkiej psychiki i emocji, czyni ją wyjątkowym przewodnikiem dla liderów i liderek, którzy chcą działać skutecznie, ale w zgodzie z wartościami i uważnością na drugiego człowieka. Jej motto to: świadomość daje wybór, a wybór umożliwia zmianę. I właśnie o tej świadomości siebie, innych, emocji i zmieniającego się świata porozmawiamy dziś wspólnie. Zastanowimy się, jak budować odporność psychiczną i dobrostan bez poczucia winy, jak rozwijać inteligencję emocjonalną i kulturową w środowiskach pracy wspieranych przez AI oraz dlaczego odpoczynek to nie luksus, a klucz do prawdziwej produktywności. Ta rozmowa o przywództwie, które nie boi się człowieczeństwa. Zapraszam. Cześć Magda. Cześć Emilia. Dziękuję Ci bardzo za przyjęcie zaproszenia do mojego podcastu. Dziękuję za ponowne zaproszenie do tej rozmowy, bo ja chciałabym Ci bardzo podziękować, że spotkałyśmy się jeszcze raz. Pamiętasz, parę miesięcy temu próbowałyśmy nagrać ten podcast i ja miałam taki self-limiting belief. Ja powiedziałam sobie, że ja nie mogę objaśnić po polsku, co to jest mental agility, bo ja tu studiowałam po angielsku. I patrz teraz, jak coach skoachował siebie, że umie objaśnić zwinność mentalną po polsku. Tak, dziękuję Ci też bardzo i dziękuję Ci za tą otwartość. I zobacz, to jest tak, że czasami akurat wtedy, wiesz, nagrałyśmy ten odcinek i miałyśmy, ktoś tam wiercił za ścianą, pamiętasz? I to było też coś takiego, że ja po prostu wiedziałam, że jest zła jakość dźwięku, a ta jakość dźwięku dla mnie w podcastach jest szalenie ważna. I ja też z tego powodu nie chciałam tam tego odcinka wyemitować. Ale rzeczywiście w pewnym momencie przeszłyśmy na język angielski i to był początek drugiego sezonu. Ja wtedy zastanawiałam się, czy robić po polsku, czy po angielsku, ale już teraz wiem, że jeżeli jest po polsku, to jest po polsku i po prostu nie zmieniamy, bo też tego oczekują odbiorcy, a ty jesteś Polką, więc zdecydowanie musimy włożyć ten wysiłek, żeby po polsku porozmawiać. No chociaż już w Polsce chyba od dawna nie mieszkasz, prawda? Ja wyjechałam z Polski w 2004 roku. Jak Polska dołączyła się do Unii Europejskiej, spełniło się moje marzenie pracy w Wielkiej Brytanii. Przeprowadziłam się do Wielkiej Brytanii, pracowałam tam jako pielęgniarka, zdobyłam wyższe kwalifikacje w mentoringu i potem spełnił się mój następne marzenie, przeprowadzenie się do Dubaju. I te marzenia tak pomału spełniają się i stają się rzeczywistością. To jest właśnie niesamowite, co? Bo mówiłaś o tym marzeniu bycia pielęgniarką, a nie lekarzem na przykład. A dzieci często tak marzą o takim, wiesz, tym najwyższym w tej randze, na przykład w opiece medycznej, a ty opowiesz tą historię z dziadkiem, bo to dla mnie była taka bardzo inspirująca historia. Którą z dziadkiem i z pielęgniarkami, bo ja mam taki obrazek w głowie, który będzie tam na zawsze. Moja młodsza siostra, Joasia, miała problemy z płucami. Ona miała dużo respiratory infections. I ja pamiętam, jak pielęgniarki przychodziły do nas do domu, nawet w zimie, jak śnieg był za oknem, wiesz, one przychodziły, dały jej jakieś lekarstwo, nebulizer, często to były antybiotyki, które były wstrzykiwane też domięśniowo. To ja wtedy pamiętam, jak ja byłam zafascynowana, że przychodzi taka pielęgniarka i ona robi coś z moją siostrą i potem moja siostra czuje się lepiej. I ja też zawsze miałam
takie opportunity, żeby zobaczyć, co one tam mają w tej torbie pielęgniarskiej, tak? To był stetoskop, strzykawki i czasem mi dały takie strzykawki, które były nowe i one były zapakowane. I dla mnie to jest taka frajda, ja to pamiętam do teraz, żeby otworzyć to opakowanie z tą strzykawką, co jest taka sterylna. I mój dziadek, wiesz, miałam takiego fajnego dziadka, Heńka. Mój dziadek zobaczył, Madzi się strasznie podoba praca pielęgniarki, ona się tak opiekuje siostrą, misiami. I dziadek mi kupił taką prawdziwą torbę pielęgniarską, prawdziwy stetoskop i załatwił mi nawet czepek pielęgniarski o jednej swojej znajomej, która pracowała tam w szpitalu we Wrocławiu. Wiesz, to taka fascynacja od małego. Ja miałam parę lat, jak to się wszystko zaczęło. No i to cię doprowadziło do tego, że potem pracowałaś rzeczywiście w zawodzie pielęgniarki. Najpierw w Wielkiej Brytanii, tak? I jak wyglądała ta droga z Wielkiej Brytanii do Dubaju? No i też jak wyglądała ta zmiana z bycia pielęgniarką, szefową pielęgniarek, aż do tego, czym się zajmujesz dzisiaj? Wiesz co, zanim przejdziemy do tej drogi, to jeszcze muszę powiedzieć, że ja nie zaczęłam studiów pielęgniarskich zaraz po tym, bo miałam to marzenie. Bo ja też miałam takie self-limiting belief. Ja sobie powiedziałam, że nie byłam mądra z niektórych przedmiotów w szkole, matematyka, chemia i te przedmioty trzeba było podjąć na tym egzaminie, żeby się dostać do szkoły pielęgniarskiej. Ja sobie mówiłam, że ja tego nie zdam i ja nawet tam nie poszłam. Ja zamiast tego studiowałam filologię rosyjską. Ja mam magistra z filologii rosyjskiej. Ja wtedy byłam najlepszym studentem przez te 5 lat. Ja się zorientowałam, że ja nie jestem głupia, że nic mi tam nie brakuje, tylko sobie coś wmówiłam. Ale słuchaj, Madzia, ale to cofnijmy się do tego. Skąd się wzięły te przekonania takie ograniczające? To, nie wiem, rodzice ci tak mówili, czy to raczej szkoła tak ci mówiła? Skąd to się wzięło? To jest głębokie pytanie. Wiesz, ja ci mogę teraz na to pytanie odpowiedzieć, bo ja mam taki spokój wewnętrzny z tą sytuacją. Moja sytuacja w domu była traumatyczna. Tam się działy takie rzeczy, że mi to nie pozwoliło mieć otwartego umysłu w szkole. Ale jako dziecko ty nie masz takiej świadomości, więc ja sobie wmówiłam, że ja się czułam jak ta jedna dziewczynka głupia w klasie, a wszyscy inni mogą mieć dobre wyniki w nauce. I potem się dopiero zorientowałam, że to nie byłam ja, to było to otoczenie. Bo jak dziecko nie ma otoczenia takiego, że się nie czuje bezpiecznie i kochające, to nie będzie mieć wyników w szkole, nie ma mowy. I z drugiej strony też, wiesz co, w tej szkole nikt nie zobaczył. Może ludzie wiedzieli, ale wtedy w Polsce to było tabu i nikt się nie zapytał, jak ci mogę pomóc, my wiemy, co się u ciebie w domu dzieje i wiesz, takie różne historie. To wszystko się dzieje w określonym czasie. Tak, bardzo przykro to słyszeć, ale myślę, że wiele osób może się utożsamić z tą sytuacją, bo rzeczywiście ta sytuacja w Polsce, w ogóle na świecie i mniejsza świadomość w wychowywaniu dzieci i w ogóle więcej tej patologii, no po prostu było, ona też niestety jeszcze jest i oby po prostu też system wspierał bardziej te dzieci i te rodziny, gdzie się takie tragedie dzieją. Ale zobacz, ale mnie to też jako psychologa z wykształcenia po prostu prowadzi do takiego wniosku, że możemy jakby być pod wpływem tego naszego dzieciństwa całe życie, ale my też możemy mieć w sobie siłę, żeby w pewnym momencie powiedzieć nie, to ja jestem twórcą swojego życia i to ja mogę przerwać ten łańcuch i to ja mogę coś zmienić. I ty to zrobiłaś na pewno wielką siłą i na pewno... Przepraszam, widzę, że jesteś wzruszona. Ale to było twoje i to była twoja siła i ty po prostu zmieniłaś bieg tych wydarzeń i stanęłaś w swojej takiej sile i prawdzie i mocy i powiedziałaś nie, to nie jest moje, to jest to, co mnie spotkało, ale ja jestem w stanie to zmienić. I świadomie zaczęłaś podejmować i decyzje i otaczać się ludźmi, którzy w tobie wsparli to, co w tobie jest, to dobre, mądre. I teraz ty oddajesz ludziom i ty ludziom pomagasz, prawda? Zamiast jakby powiedzieć, mnie tyle rzeczy złych spotkało w życiu, to ja teraz będę też wredna. To dajesz totalnie odwrotne. Wiesz co, ja ci dziękuję, że tak pięknie opisałaś tą sytuację. Posiedźmy chwilę w tej Dobrze, tak. w tej energii i w tej emocji.
Ja się czuję dobrze teraz, mówiąc o tym, co się kiedyś stało. I wiesz co? Za tym jest cała historia. To, co ty teraz powiedziałaś, to jest kropka w kropkę, jak ja bym opisała swoją sytuację. My nie jesteśmy tym, co się dla nas stało, ale jaki wybór sobie podejmiemy później w życiu. Bo wiesz, jak jesteś małym dzieckiem, to nie mamy takiego wyboru. Jesteśmy w takim otoczeniu i ja miałam szczęście, że miałam tego dziadka Heńka, wiesz, że inni jak to powiedzieć po polsku, members z mojej rodziny. Członkowie rodziny. Miałam te pozytywne Wzorce też. influence, wzorce, więc to było pierwsze. I wyobraź sobie, że parę lat temu jeden coach się mnie zapytał: Magda, skąd ty masz taką siłę? Tak. Skąd jest ta twoja resilience? I wiesz co? I to mnie wtedy uderzyło. Ja zaczęłam wracać z powrotem, jak się ta healing droga zaczęła i ja pamiętam, że nawet jak ja byłam w tej szkole podstawowej czy średniej, ja w środku się buntowałam i powiedziałam, że I don't deserve this. Nie zasługujesz na to. Ja nie zasługuję na to. Ja jestem lepsza. Dlaczego inne dzieci mają normalne rodziny i wiesz, normalne wychowanie i sobie w szkole fajnie radzą, a ja takiego czegoś nie mam. I to było od małego. We mnie coś się działo w głębi i tylko tak jak ty mówisz, przyszedł czas, że ja miałam tą opportunity, żeby powiedzieć nie. Tak. Teraz ja zadecyduję, jak ja chcę się zachowywać. I zaczęłam wtedy nie tylko uzdrawiać siebie, ale też, wiesz, ja miałam dużo unhealthy behaviors. Nie miałam emocjonalnej inteligencji takiej, jak ja mam teraz po studiowaniu coaching, mentoring, positive psychology, wiesz, te wszystkie cudowne dyscypliny. Tak. To jest droga, tego się trzeba nauczyć, ale ja wybrałam drogę nauki. Tak. Ja wybrałam drogę Rozwoju. otwarcia, rozwoju i tak jak ty powiedziałaś, empatii. Bo dla mnie najgorsze jest, ja wiem jak ja się wtedy czułam i ja nigdy, ja jestem tylko człowiekiem, ale ja świadomie nie pójdę i nie będę tormentować drugiego człowieka. Jak ktoś mi nie odpowiada, jego energia nie jest taka jak moja, to najlepszym rozwiązaniem usunąć się z tego środowiska, a nie siedzieć tam Zostawić, i odpuścić. wytwarzać historię, dlaczego ona jest taka, a może on coś Oczywiście, powiedział, zgadzam się a może w 100%, to, a może tamto. w 100% się zgadzam i zobacz, jak wiele ludzi ma trudne jakby początki, potrafi to jakby zmienić. W ogóle bardzo ci gratuluję, jestem dumna z tego, że to zrobiłaś. A jak wiele osób jeszcze siedzi w tej swojej roszczeniowości do świata, że to świat powinien być taki, że to rodzice powinni dać mi to. W dorosłym życiu nie. W dorosłym życiu to jest twoja odpowiedzialność. Jak jesteś dzieckiem, tak, rodzice to jest ich odpowiedzialność, żeby zapewnić tobie poczucie bezpieczeństwa i żeby zrobić wszystko dla ciebie, ale prawdopodobnie w tamtej sytuacji coś takiego było, że oni tego ci nie mogli dać. Nie wiem dlaczego, ale trwanie w tym poczuciu winy i tego, że jesteś ofiarą, do niczego ci dobrego nie doprowadzi. Tylko po prostu jakby stanięcie w tym, że to jest moje życie, i ja mogę to zmienić, ja mogę wpłynąć na tym, jak to życie, jak to życie będzie wyglądało. I też widzę wiele osób, które, wiesz, miało też trudne dzieciństwo. I widzę, że jednak mimo wszystko lepiej żyje się ludziom, którzy gdzieś tam wybaczyli. Wiesz, że to nie musi być wielka przyjaźń i tak dalej, ale jednak jak jest to wybaczenie, to nie jest tylko wybaczenie drugiej osobie. To jest przede wszystkim przestanie jakby siebie dalej w tych złych emocjach utwierdzać, tylko takie puszczenie i uwolnienie siebie i bycie wolnym w takim, wiesz, życiu, w dobrym życiu po prostu. To, co ty teraz powiedziałaś, wiesz, victim position, pozycja tej ofiary, kiedy się to musi skończyć. Szczególnie jak się nauczysz tego drama triangle i wiesz, że my jako ludzie będziemy grać którąś z tych ról kiedyś w naszym życiu. To zawsze będzie. I one będą się zmieniać, I one się będą zmieniać. Będziesz ofiarą, katem i wybawcą w różnych momentach życia, w różnych układach też. Ale potem jak się zorientujesz, że jest też inny wybór. Możesz się stać coachem. Możesz komuś pomóc zobaczyć tą reality, żeby on podjął inny wybór. Tak jak moja magiczna formuła awareness, choice, change. Czyli uświadomienie,
wybór, a Tak. potem inny outcome. Tak. Simple. To, czego nie zmieniasz, to wybierasz. I to, co ty powiedziałaś, też coś bardzo kluczowego. Powróćmy do tej empatii. Ja mam empatię, ja wiem, że ci ludzie, którzy stworzyli mi to zło kiedyś w moim dzieciństwie, że im się też coś stało. Ja mam empatię na to. Ja nie mówię, że ja się z tym zgadzam. Ja nigdy się z tym nie zgodzę. Jasne. Ale ja mogę zrozumieć, że coś z tym człowiekiem było nie tak. I gęsto, ty jesteś psychologiem, ty wiesz, że to jest trauma pokoleniowa. Tak. Że to idzie w rodzinie i ja mam świadomość tego, co było w mojej rodzinie i jak to szło. Ale jak ktoś mi powiedział parę lat temu też, że ja złamałam tą traumę pokoleniową, że ja już nie siedzę w tym cyklu tej ofiary i ja nie będę zła i nie będę na złość ludziom robić i krzywdy drugiemu człowiekowi, dlatego, że ktoś mi źle zrobił. Tak. Piękne, piękne. Dzięki, Magda, za to. Dzięki za tą historię. Wiem, że ona nie była łatwa do opowiedzenia. No dobra, to powiedzmy o tym, jak to się stało, że w końcu jednak spełniłaś to marzenie i zostałaś pielęgniarką, tak jak marzyłaś jako dziecko. Wiesz co, to jest super historia. To jak ja wyjechałam do Wielkiej Brytanii w 2004 roku, bo zobaczyłam ogłoszenie na internecie, że była rekrutacja do domów opieki nad starszymi. Szukali caregivers. Ja zrobiłam tą aplikację, pojechałam na interviews, no i oni mnie przyjęli. Ja pracowałam w takim domu przez 18 miesięcy, opiekowałam się, wiesz, dziadkami, babciami. Super praca! Większość z nich była, jak to się mówi, cognitively intact. Że mogłaś mieć z nimi fajną rozmowę, oni ci opowiadali Czyli historię. byli świadomi. Tak, ty im opowiadałeś historię. Tak jakbym się opiekowała moją babcią i dziadkiem. No i po tych 18 miesiącach była akcja rekrutacyjna w szpitalu w Red Hill i ja pojechałam na tą rozmowę i oni mnie przyjęli, zapytali się, Magda, gdzie ty chcesz pracować? Ja powiedziałam, że ja pracowałam w geriatryk, teraz chcę pracować w acute medicine. No i ja się dostałam do tego szpitala. Ten szpital zasponsorował medicine, czyli co mnie. to jest po polsku? To jest Medycyna. tak po prostu taki zwykły oddział, czy to jest... Medyczny oddział. Zwykły medyczny oddział, okej. Z chorobami acute, co nie kronik, tylko acute. A, okej, czyli jakieś na przykład wypadki, tak? Czy jakieś... Stroki, zawały serca, zawały, okej. wylewy krwi do mózgu i takie różne Czyli takie inne nagłe rzeczy. jakieś Nagłe. wypadki. Emergency. No i oni mnie zasponsorowali, ja zrobiłam swój trening, czyli moje marzenie się zrealizowało znowu. Zostałam pielęgniarką. W 2012 skończyłam studia i szybko potem poszłam do góry po szczebelkach tej kariery. Zostałam charge nurse, potem byłam clinical site manager i to było w 2018 roku, jak zaczęłam przyjeżdżać do Dubaju z moim mężem i ja zobaczyłam tu, jak tu jest fajnie, bezpiecznie, słońce świeci cały czas. I ja mówię do mojego męża, ja chcę tam mieszkać. Ja nie wiem, czy ty jedziesz, ale ja jadę. No i przyjechaliśmy. You set your mind into... Ale on dostał tutaj pracę, czy to ty tutaj znalazłaś najpierw pracę? Jak to się stało, że się tutaj znaleźliście? To jest właśnie, wiesz, ciekawe z moim mężem, że on ma bardzo wysoki poziom emocjonalnej inteligencji. On wyczuje. On wiedział, że ja na serio tak mówię, że to nie jest żart. Co ja się śmiałam, ale to było na serio, to moje marzenie. No i on załatwił swoją pracę. Jego praca przeprowadziła nas tutaj, wszystko było dla nas zorganizowane. Ja nie miałam pracy. Jak ja tu przyjechałam i zaczęłam robić application, to gęsto usłyszałam, że ja nie mam doświadczenia w private healthcare, czyli w prywatnej służbie zdrowia, więc ja nie mogę dostać No tak, bo tutaj są pozycji tylko prywatne szpitale. leadership. Okej. Naprawdę? Tak mi powiedzieli. Okej. Więc ja zaczęłam do siebie mówić po cichu, ja się śmiałam, bo ja mówię, że służba zdrowia, nieważne czy jest public czy private, te standardy opiekowania się nad pacjentami są uniwersal na całym świecie. One mogą mieć inne nazwy, inna akredytacja. Mamy tak, amerykańską, kanadyjską, bla, bla, bla. But to jest tak samo. Tak. Więc ja zaczęłam, jakby powiedzieć, ja się nie poddałam. Ja poszłam na 1., 2., 3., 4. i dostałam tą pozycję. Bo znalazłam się naprzeciwko kogoś, kto zrozumiał, tak? Kto zrozumiał moje kwalifikacje, wiedział, jakie mam kompetencje, wiedział też, jaki mam attitude i mindset, że ja sobie tutaj poradzę. Tak.
Ale właśnie tutaj jest częste, że jak ktoś nie ma tego doświadczenia na rynku lokalnym, to jest jakaś taka przeszkoda. No do momentu, kiedy spotka się właśnie tą osobę, która to zrozumie, chyba tak jak było właśnie w twojej sytuacji. W mojej też, bo wiesz, ja też tutaj nie miałam przecież doświadczenia na rynku, jak dostałam moją pierwszą pracę i też to był ktoś, kto po prostu, że tak powiem, poznał się na mnie, że dam radę i dałam radę, więc trzeba próbować. Jak się czegoś chce, to po prostu trzeba jak się działać. wierzy, wiesz? Jak wierzysz i całym swoim ciałem masz taką energię i przekonanie, tak samo ludzie cię będą widzieć. Jak ja bym przyszła i myślała, o, ja sobie nie poradzę, ja nie wiem, czy ja tu pasuję. Taką samą energię bym wysłała do tych ludzi, którzy robili moje interview. Zdecydowanie. No dobra, no i co? I dostałaś się tutaj, byłaś od razu też szefową pielęgniarek? Od razu, tak? Z wysokiego C? Nie byłam od razu szefową. Okej, to jak my mówimy o tej szefowstwie, moja najwyższa pozycja, jaką ja miałam zanim się przekształciłam w Mental Agility Expert, to było dyrektor pielęgniarstwa, czyli ta najwyższa pozycja. Dyrektor pielęgniarstwa w prywatnym szpitalu w Kuwejcie. W Kuwejcie? W Kuwejcie. To ja jeszcze się znalazłam potem w Kuwejcie, ale jak tu przyjechałam, to zostałam team liderem, czy tam head of specific unit w szpitalu tutaj i to było zaraz przed tym, jak przyszedł COVID. Okej. No i co się działo wtedy tutaj w szpitalach? I przyszedł COVID i ja byłam nowa w tym szpitalu i mój szef powiedział do mnie wtedy: Magda, ty zostałaś wybrana, ty pójdziesz do tego hotelu, który tu należy też do grupy, ten szpital też należał do grupy i my tam otworzymy field hospital. Dla pacjentów dla covidowych. pacjentów covidowych, dla mild i moderate cases. No i wiesz, oni wybrali Magdę. Magda nowa jest w organizacji. Coś musieli zobaczyć, że musimy tam mieć kogoś, kto umie sobie poradzić z sytuacją, która jest nieprzewidywalna. Wiadomo, COVID, nikt nie wiedział, co się stanie. Wyobraź sobie, że jednego dnia ja pojechałam do tej placówki z 3 pielęgniarkami. Mieliśmy parę pudełek lekarstw. I to był początek. I powiedziano nam, że pacjenci przyjdą wieczorem. Nie, pacjenci zaczęli przychodzić za 2-3 godziny i oni zaczęli przychodzić 5, potem 10, potem 15. Myśmy nie mieli nic, nie wiedzieliśmy, jaki jest protokół, jaką krew trzeba pobrać, jakie badania trzeba zrobić. Wiesz, stwarzaliśmy wszystkie protokoły, procesy jak na bieżąco. Wiesz co? Bo ja potem się zastanawiałam i zaczęłam robić dużo refleksji, co się stało w tym czasie. Wiesz, co się stało? Ja już wtedy miałam początki coachowania. Ja odkryłam psychological safety i ja wiedziałam, że to musi być inny poziom przywództwa, który jest otwarty na tego człowieka. I ja byłam w takim przekonaniu, ja powiedziałam swoim pielęgniarkom i całemu teamowi, który tam był, że my będziemy thrive. Czyli my będziemy kwitnąć w tej pandemii, nie będziemy survival zone, nie będziemy gadać o COVID-zie każdego dnia, o Boże, co się będzie działo, Jezus Maria, tylko my będziemy mieć fan. I wiesz co, mieliśmy fan w tym COVID hotelu. Wow, niesamowite. Ile mieliście w tym hotelu pacjentów? To były 4 piętra, na każdym piętrze 75 pokoi. No to jak mieliśmy full capacity, to 350. 350 osób, okej. Niesamowite. Ale wiesz co? Ale zobacz, coś takiego jest. I my Polacy tutaj mamy taką opinię, naprawdę, że na nas można polegać. Mamy. I zobacz, ty byłaś też nowa i zaufali ci na tyle, że powierzyli ci zbudowanie tego szpitala covidowego w hotelu. Wiesz co, jak ja tak myślę, ja często opowiadam ludziom tą historię covidową i ja mówię, że to była najlepszy okres w mojej profesjonalnej drodze. I ludzie się śmieją, jak COVID może być najlepszym doświadczeniem. Ja mówię, może, bo wszystko się odwróciło 360 stopni. Ja znalazłam... 180, bo 360 to wracamy do początku wyjścia. 180. Ja znalazłam psychological safety. Mój coaching poszedł na jeszcze wyższy poziom. Tak. Ja wiedziałam, że nie robieniem my dojdziemy do tych outcomes, tylko byciem. To my musimy najpierw się wyluzować, wyciszyć, żebyśmy mogli znaleźć rozwiązanie dla sytuacji, która na początku wygląda jak, o mój Boże, tam nie ma rozwiązania. Co ja teraz zrobię? Czyli bardzo po prostu kryzysowa sytuacja. I tak jak patrzysz globalnie, na całym świecie to była kryzysowa sytuacja, więc tutaj podajesz taki przykład, wiesz, bardzo uniwersalny.
i wybierasz nie bieganie z załadowanymi, z pustymi taczkami, tak to się chyba mówi, tylko wybierasz spokój i bycie też razem. Tak. Bo ty chyba dałaś tym swoim ludziom wtedy to poczucie, że oni mogą być bezpieczni w tej sytuacji, tak? I tu jest całkowity kontrast do tego, jak ja się zachowywałam, jak pracowałam w UK w NHS-ie, że biegałam Tak. często z pustymi taczkami, ale ja tu też często przyprowadzam ten obraz superhero. Bo pielęgniarki, doktorzy, oni są branded superhero i tu masz ten narrację Tak. tego superbohatera i ten bohater lata jak szalony, ale my jako ludzie, my nie jesteśmy bohaterami. Od czasu do czasu my zrobimy te bohaterskie czyny, bo sytuacja tego od nas wymaga, tak? Musimy kogoś uratować, siebie musimy uratować, co się dzieje, jest sytuacja kryzysowa, ale Tak. my nie możemy tak latać 24/7. No. Wiesz co, tak, ja się bardzo, bardzo to poczułam, jak teraz to powiedziałaś, bo wiesz, ja jak wymyśliłam sobie ten podcast, to powiedziałam, że chcę rozmawiać z kobietami petardami. I jak zaczęłam mówić moim koleżankom, chcę z tą porozmawiać, bo jesteś niezwykła, niesamowita, jesteś właśnie tą bohaterką, to dziewczyny mówiły, ale Emilia, no gdzie? No przecież ja robię, wiesz... A ja właśnie myślę sobie, i ostatnio też ktoś mnie zapytał, z kim chciałabyś przeprowadzić wywiad? I ja mówię, właśnie z tymi dziewczynami, bo one dla mnie są niesamowite. Właśnie to są petardy. I naprawdę, żeby robić po prostu takie rzeczy niezwykłe, to są niezwykłe dla mnie rzeczy. Dla mnie nie jest niezwykłe, że ktoś ma 5 milionów followersów na Instagramie. Dla mnie niezwykłe jest to, że ktoś ma tą siłę do zmiany. Że ma tą siłę, żeby powiedzieć stop dla rzeczy, które mu nie służą i wziąć sprawy w swoje ręce. To jest to, że mogę na nim polegać. To jest to, że ludzie mu ufają i na nim polegają. Że wiesz, nawet to, będę tutaj za chwilę miała gościnię, która jest mamą trojaczków. No dla mnie to jest po prostu jakiś ewenement, jak ta kobieta sobie radzi z wychowywaniem trojaczków, będąc jeszcze przy tym super aktywnym. No wiesz, to są dla mnie te niezwykłe historie. I tak jak mówisz, my staramy się czasami być tymi bohaterami i robić rzeczy ponadludzkie siły, ale te ludzkie to już po prostu świadczy o tym naszym... Straciliśmy umiejętności robienia tych ludzkich rzeczy, dlatego ja cały czas mówię o ludzkich umiejętnościach i o human intelligence. Tak. Teraz wszyscy są zafascynowani AI, No okay? właśnie. AI ma swoje benefity. My musimy się do tego dostosować i musimy wykorzystać te benefity. Ale jak my nie zupgrade'ujemy nasze human skills, Tak. my będziemy zestresowani, my Tak. będziemy ganiać naokoło, będziemy się stresować, bo ktoś nam powie, że AI zabierze naszą pracę, Tak. albo coś innego się stanie, bo nie będziemy w stanie się wyluzować, wyciszyć i pomyśleć, okej, co ja teraz muszę zrobić? I to jest ten super skill, o którym my teraz gadamy, the superhero skill, Tak. żeby się wyciszyć i żeby twój mózg, twój umysł przyszedł do takiego stanu clarity. Tak. Tak, to jest super istotne. I teraz jeszcze tylko zamykając taką klamrą to, co powiedziałaś o swojej przyszłości, czyli ty teraz pracujesz głównie z lekarzami i z pracownikami instytucji medycznych, ale dla mnie to są tak uniwersalne rzeczy, że to możemy spokojnie przełożyć też na inne jakby zawody, branże i tak dalej. Także właśnie o tym chciałabym porozmawiać, bo tak jak mówisz, mam wrażenie, że ludzie są zestresowani, to słowo stres pojawia się tak często i że tak dużo się dzieje i my jesteśmy w takim przebodźcowaniu poznawczym, że nasze ciało jakby ewolucyjnie nie wyrabia po prostu, że nas wszystko boli, że my jesteśmy spięci, że nas bolą szyja, plecy, głowa, nie możemy spać, jesteśmy roztrzęsieni, mamy ataki paniki, depresja coraz większa, nawet u dzieci. No po prostu za dużo. I teraz jeszcze przychodzi ten AI i ludzie zaczynają się bać, bo znowu szybko. Znowu tak szybko, że znowu nie nadąża. Chciałabym się nauczyć, ale nie nadążam już, bo jest tak dużo tych bodźców. No i teraz, tak jak mówisz, stajemy przed tą dużą zmianą, że teraz ja jestem człowiekiem, ja nie chcę powiedzieć muszę, ale ja jestem dla siebie najważniejsza. I każdy z nas potem już kolektywnie jakby wibruje w tej energii albo stresu, albo napędzania się, wymagania, albo po prostu
w energii jakiegoś większego spokoju i to też potem no jakby rezonuje w społeczeństwie, prawda? No więc co możemy zrobić takim tym długim wstępem? Co z twojego podwórka, z twojej jakby wiesz, z tego co ty się zajmujesz, co powiedziałabyś, że możemy zrobić, żeby sobie z tymi zmianami radzić? To jest super pytanie. I wiesz co, jak ty potem będziesz słuchać tego podcastu, to ty usłyszysz, że ty już zaczęłaś dawać rozwiązania. Okej. Zaczęłaś robić reframing. Ja nie muszę. Tak. I don't have to. Ludzie nie chcą musieć. Oczywiście. Nie lubią musieć. Ludzie chcą I get to. So wychodzisz z pozycji gratitude. Wdzięczności. I wiesz co, gratitude ma niesamowite benefity, jeżeli chodzi o nasze being, mind, body, spirit. I to jest science za tym. Dlatego jak ja stworzyłam swoją 5-step, 5 kroków mental agility framework, science jest number one. Wiesz Czyli nauka, dlaczego? po prostu Ludzie nie evidence-based, wiedzą, co to jest stres. Jak ja się zorientowałam parę lat temu w tym szpitalu w Kuwejcie, moje pielęgniarki przychodziły na dzienny huddle. Jak się masz? Ja jestem stres, ja jestem busy, jestem stres, ja jestem busy. I ja się zaczęłam frustrować, ja nie wiedziałam, o czym one gadają. One były sfrustrowane, ja byłam sfrustrowana. Jednego dnia zadałam proste pytanie, co to jest stres? Tak. Co to jest busy? Okej. Cisza. Jest cisza w pokoju. Powiedz mi, jaki jest słownikowy Tak. ekwiwalent od tego, co ty mówisz. Definicja Nikt nie wie. stresu. Nikt nie zna tej definicji. I potem jak się zapytałam, to powiedz mi, jaka jest twoja definicja? Tak. I cisza. I wiesz, i zajmuje dużo czasu, żeby sięgnąć do głębi i wyciągnąć. I potem mój science, ja ci prosto z mostu powiem, jak ty nie rozumiesz swojego języka, twój mózg nie rozumie, co ty mówisz, nie znajdziesz rozwiązania. Więc będziesz ganiać w tym busy i stres tygodniami i miesiącami. I potem sobie wyobraź, że masz szefa, który jest taki zestresowany, cały oddział będzie zestresowany. I ludzie zaczynają żyć w tym narratywie stresu i dlatego nie tylko, ale też to jest jednym z punktów. Dlatego my teraz mamy mental health epidemic. Ludzie sobie nie radzą. My nawet nie mamy basic understanding, co to jest stres, jakie umiejętności my moglibyśmy wykorzystać, żeby ten stres zminimalizować. Bo my mamy wpływ, tak jak ty powiedziałaś na początku, na niektóre punkty w naszym życiu i bardzo dużo stresu my sami sobie przynosimy do swojego życia, tym jak reagujemy na sytuację, na osobę, jak reagujemy nawet na swoje triggersy, jakie mamy w środku. Tak, ale to jest w ogóle też... wrócę do tej definicji stresu, bo wydaje mi się, że to, co słownikowo, to ma małe odbicie na rzeczywistości, bo stres dla mnie jest czymś innym niż stres dla ciebie. Więc to, co powiedziałaś, wróć do siebie, usiądź w ciszy i ty się zastanów nad tym, jaka jest moja definicja stresu, co mnie stresuje. Wiesz, ja jestem inną osobą niż byłam 10 lat temu. Wtedy potrafiłam przyjąć dużo więcej stresorów i ta moja resiliency, ta moja odporność na stres była inna. Ale ja jakby mam wrażenie, że świadomie na zewnątrz pokazywałam, że się nie stresuję, natomiast moje ciało to już wtedy zbierało. I ja wtedy miałam, wiesz, kryzys taki fizyczny po prostu, że zaczęło to się objawiać, wiesz, zapaleniami w ciele, jakimiś zawrotami głowy, nagle nogi mi zaczęły puchnąć, nagle, wiesz, musiałam mieć przerwę od sportu, lekarz mi powiedział 2 miesiące. Ja mówię, gdzie? No przecież wystarczy 3 dni. Wiesz, bo ja byłam cały czas w tym pędzie, mogłam dużo się działo. Byłam super sprawna, też super, wiesz, szybko karierę rozwijałam. Natomiast wtedy to było dla mnie za dużo, ja sobie tego nie uświadamiałam. Dziś, jak już widzę, że to idzie, że jak już na przykład wpadam w ten mój pracoholizm, no to już wiem, że nie poradzę sobie. Że jakby to ciało za chwilę będę na przykład chora, za chwilę, wiesz, za chwilę będę słabsza na treningu i będę miała kontuzję. I już staram się widzieć te stresory, ale one są tylko moje. Ty mi nie powiesz, że to jest mój stresor, prawda? Dokładnie. I coaching ma za zadanie
przynieść tą awareness, tak? Tak, Tą świadomość. I świadomość to jest teraz superpower. Tak samo jak emotional intelligence, emocjonalna inteligencja, czy nawet kulturowa inteligencja, to jest supermoc. To jest właśnie ten superman czy superwoman, jakim my powinniśmy być, a nie latanie naokoło w pętli stresu. I dobrze, że ty powiedziałaś o definicji. Tak, każdy ma swoją definicję i ta definicja ewoluuje przez całe nasze życie. I to jest jeden point kluczowy, jaki ja też objaśniam swoim klientom. Następny point, i to jest awareness, jakiego ludzie często nie mają. Stres jest normalny, ok? Jak zaczynamy z tego punktu, że stres jest normalny, ale acute stres jest normalny i my mamy mechanizmy w twoim ciele, żeby sobie z tym radzić. Tak zostaliśmy skonstruowani. So fight, flight or freeze response. Chronic stress, czyli ten stres chroniczny, to jest state of emergency. Dlatego całe nasze ciało zaczyna wtedy się buntować i mówić nie, ja tak nie mogę. Dlatego masz symptomy, sztywną szyję, masz upset stomach, nie możesz spać, płaczesz albo masz palpitacje. Wiesz, różne rzeczy się dzieją na poziomie. Dlatego my musimy zrobić te awareness, żeby pomóc ludziom zrozumieć, co to jest stres. Tak, jest normalny, ale nie każdy stres jest normalny. I potem, jak ty na swoim przykładzie powiedziałaś, jak ja mam tą awareness, że ja za dużo teraz już robię, tak? Że ja muszę spauzować, żeby się nie wprowadzić znowu w stan, jaki miałam tam kiedyś w przeszłości. Ale zobacz, jaki ten stres jest w ogóle, bo on wynika z przyjemności. Bo przecież ja nie przepracowuję się dlatego, że nie lubię tego robić. Tylko ja to lubię robić. I ja tak dużo biorę na swoje barki, bo mi to tak dużo daje, nakręca mnie. Ale to też jest ten stres i to też jest przewlekły stres. Więc właśnie tak jak też już rozmawiałyśmy, ja się musiałam bardzo nauczyć bezkarnie odpoczywać. I jeszcze tak jak mi ludzie mówią, na przykład ja nie potrafię czytać książki, bo mnie po prostu rozpraszają rzeczy. To ja po 20 chyba latach wróciłam do czytania książek. Ja połykam teraz książki, ale ja w końcu nauczyłam się i uważam, że to jest mój sukces, wiesz? To jest mój duży sukces, że ja się nauczyłam znowu odłożyć te wszystkie rzeczy na bok, iść na spacer bez telefonu i po prostu patrzeć na te drzewa i na ten kolor nieba i na tą trawę i na tego mojego psa i wiesz, i odłożyć telefon i być z tą książką i być w niej długo. Nie na 2 kartki, tylko na przykład ostatnio przez tydzień przeczytałam 5 książek, wiesz? Gratulacje. Dziękuję. Ale wiesz, dziękuję, bo ja uważam, że to jest mój duży sukces. Naprawdę. To jest sukces. I dzięki temu, jak ktoś mi pyta, jak wyleczyłaś żołądek, jak wyleczyłaś ból kręgosłupa, 4 różnych ortopedów mówiło mi operacja na otwartym kręgosłupie. Wiesz, ja powiedziałam nie. Ja już o tym pisałam też na Instagramie, więc kto jest z nami, ze mną jakby to wie, że ja moje 35 urodziny, ja nie spałam całą noc. Nie dlatego, że imprezowałam, tylko dlatego, że ja płakałam z bólu, bo nie mogłam sobie poradzić z bólem szyi i ciśnieniem do głowy. Mi rozsadzało czaszkę. Moje 37 urodziny miałam takie problemy z żołądkiem, że nie byłam w stanie się wyprostować. Więc stałam 15 minut zgięta w pół. Wiesz, ja dzisiaj mam prawie 40 lat i ja się w końcu żyję bez bólu. Ale to była taka droga. To była taka droga pracy głowy. I wiesz, i bieganie po lekarzach po prostu na koniec dnia jeszcze bardziej mnie stresowało. Wiesz, oczywiście sprawdzam, wiesz, co pół roku wszystko monitoruję i jeszcze nie jest jakby super, więc cały czas jakby, ale już wiem, gdzie jest ta odpowiedź. No tylko, że właśnie, co możemy z tym zrobić? Bo to można o tym mówić, natomiast ludzie cierpią. I jak możemy sobie z tym chronicznym stresem radzić? Wiesz co, wszystko się zaczyna od tej awareness, od tej świadomości. I drugi krok w tej mojej magicznej formule, bo ja zawsze stwarzam takie one-liners albo magiczne formuły, bo to działa na ludzi. Okej. I jak jest awareness, choice, change, to jak masz tą świadomość? Tak. Co z tym zrobisz? I tu jest, gdzie ja oddaję piłkę dla klienta. Co z tym zrobisz?
Choice to nie znaczy, że ty musisz iść i podjąć jakąś wielką akcję. Choice może też być, że ty musisz więcej się nauczyć, więcej wystudiować, co tam jest za tym, co ja odkryłam. So mam bardzo wysoki poziom stresu. Zaczniemy potem patrzeć się, co ten stres, w jakich sytuacjach on się zdarza. Czy tam jest jakiś pattern. Tak. I zawsze tam jest pattern. Because jako ludzie, w psychologii też wiesz, patterns of human behavior. Tak, Wszystko oczywiście, się schematy. dzieje, są schematy i my powtarzamy te schematy, nawet nie wiedząc, że my siedzimy w tych chorych, tych unhealthy schematach i sami sobie przynosimy cierpienie i Ale ból. oczywiście, przecież lampka wina wieczorem, jak ona mnie relaksuje. Oczywiście mówię teraz sarkastycznie, bo to wpływa w tak negatywny sposób na sen, że potem sobie zaburzamy i to prowadzi do jeszcze większych napadów paniki czy depresji, ale ludzie uciekają w łatwe rozwiązania. Super i mają, przykład. Relaksuje na ile? No właśnie, to jest dla mnie lampka wina to jest życie na kartę kredytową, na kredyt z bardzo dużym procentem. Bo jak ja się zorientowałam, że alkohol wieczorem spłyca naszą tą płytką fazę snu, nie tą głęboką, która regeneruje ciało, ale tą, która regeneruje myśli, głowę, radzenie sobie ze stresem. I codziennie jakby ta jedna lampka wina do kolacji spłyca moją regenerację mojej psychiki o jakiś tam procent i sprawia, że ta faza śnienia jest gorsza, no to ja po prostu zmieniłam totalnie, jakby wiesz, podejście do tej jednej lampki. To już nie jest tylko jedna lampka. To jest dla mnie takie obciążenie i taka neurotoksyna, że jakby nie wiem po co. Wiesz co, jedna lampka od czasu do czasu. Od czasu do czasu. Od czasu do czasu, okej, ale są naturalne sposoby wyjścia ze stresu. Jak my zrozumiemy, co się dzieje, jaka jest definicja, co my musimy zrobić i poznamy te techniki naturalne, nawet somatyczne, wiesz, jaka jest moc oddechu. Jak ty się złapiesz w takim dniu, jak ty biegasz naokoło z jednego spotkania na drugie, zastopuj się na chwilę i zobacz, jak ty oddychasz. Tak. Większość czasu to jest shallow breathing. My nie, jak to się mówi, nie Oddychamy przeponą głęboko. exercise full capacity of our lungs. A czy wdech, wydech jest uzdrawiający. Tak. Możesz zresetować cały system. Jak usiądziesz na chwilę, przyprowadzisz swoją uwagę do tego momentu, jak ja teraz oddycham. Czyli ta intencja i uwaga musi tam być i zacząć to robić consciously, ja to mówię. Bo autopilot, jak my tak latamy Superman, to jest autopilot. Tak. My bardzo mało uwagi do tego przywiązujemy. Potem consciously. Właśnie mi się teraz przypomniało, jak powiedziałaś o tym, jak przyjechałam do Dubaju i byłam project managerem i naszym program managerem był taki pan, około 60-letni, myślę, z Jordanii. I on co najmniej raz, myślę, że nawet 2 razy dziennie, siadał przy biurku i oddychał. Zamykał oczy i oddychał. No, to było dla mnie, wiesz, takie odkrywcze wtedy. Ale przepraszam, przerwałam ci i to była taka długa dygresja, ale oczywiście powiedziałaś już teraz o kolejnym sposobie, więc super. Ale wracając do tego reframingu, o którym zaczęłaś, a ja ci przerwałam. Reframing, wiesz, semantyka, czyli słowa, jakie używamy. I ja pracuję teraz z liderami też spoza służby zdrowia. Ja mam klientów z IT, którzy też są zestresowani tak samo jak w służbie zdrowia. Oczywiście. Bo wiesz, świat pędzi z taką szybkością, że ludzie nie mogą sobie poradzić z tym przytłumieniem czy przytłoczeniem. I porównywaniami. To tylko simple zmiana w twoim słownictwie może mieć niesamowity efekt, jak ty się czujesz. Więc ja gęsto, ja zaczęłam z tymi pielęgniarkami, jak one mówiły busy i mnie to tak frustrowało, bo dla mnie busy to jest coś, co ja nie rozumiem. To jest tak jakby vague słowo, które nic nie znaczy. Dlaczego ja mam... No ale wiesz, ale ludzie lubią być busy.
Lubią być busy, jak jestem zajęta, to znaczy, że jestem ważna może. Dlatego też coaching A to się odwraca, przynosi prawda? tą awareness, No tak? właśnie. Co za tym siedzi. Ojej, ale mnie się marzy, żeby to był taki świat, że właśnie busy, jak jesteś busy, to znaczy, że jesteś niepoukładana ze sobą na koniec dnia, a nie to, że jesteś ważna w tej organizacji, że to właśnie to, jak masz poukładane rzeczy, jesteś spokojna w tym, co robisz, to właśnie świadczy o tym, że Jak ty jesteś... twoja definicja busy jest taka, to jest super. Jak ty rozumiesz, co to znaczy, ja nie mam problemu ze swoim busy. Ja mam problem, jak ty nie rozumiesz, o czym Tak. ty mówisz. I siedzisz w tym narratywie i potem ten narratyw, tak jak mówisz, Czyli on szukasz się... wymówek po prostu, bo to jest taka trochę wymówka, co? Wiesz co, autopilot to jest protekcyjny mechanizm. Czyli jak my jesteśmy wypaleni Tak. albo mamy chroniczny stres, to my idziemy na autopilot, bo jako ludzie my siebie chcemy chronić. Tak. Ja jestem at capacity, ja nie mogę nic więcej zrobić. Tak. Ja nie mogę dać swojej energii nigdzie indziej. Dlatego my idziemy w ten autopilot. To też naukowe wyjaśnienie. No dobrze, ale powiedz mi, jak to zrobić, że jestem już w tym świecie? No jestem, muszę chodzić do pracy, mam te moje zadania, stres i mam cały czas to otoczenie, które no być może mnie triggeruje, no ciężko mi jest. I jak to zmienić? Jak zrobić tą pierwszą zmianę? Jak zacząć? Okej, wiesz Bo co? przepraszam, bo najchętniej to ja bym wzięła teraz urlop półroczny, wyjechała na Bali i wtedy na pewno moje życie się zmieni. Tak, ale jak wrócisz z tego Bali, to wrócisz ten sam narratyw. No Będziesz i też biegać. nie jest, no tak, ale teraz już będąc zupełnie serio, jak wyjadę na Bali, no to mogę być w tym samym stresie, bo to jest tylko zmiana miejsca na koniec Dokładnie, dnia. bo będziesz się patrzeć na ten telefon i Tak. czytać wiadomości No i porównywać i też się. tak często ludzie, wiesz, trawa jest bardziej zielona tam, gdzie nas nie ma, bo wszystkim się wydaje, że jak mieszkam w Hiszpanii czy w Dubaju, to już wszystkie problemy zniknęły. Już ich po prostu nie ma. A to jest no, kwestia tego, że wszystko jest w środku. A trawa jest zielona tam, gdzie ją podlejemy. To ja ci mogę dać teraz Tak. na przykład mogę ci dać przykład mojego klienta, który dzisiaj kończy mój 3-miesięczny program o Mental Agility. On przyszedł do takiej świadomości, że on miał chroniczny stres, że Tak. coś jest nie tak. Czyli miał już jakiś baseline i powiedział sobie, ja się z tym nie zgadzam. Czyli jest coś, Co musi zmienić? co musi zmienić i ja widzę teraz similarities. Ja też sobie powiedziałam, ja się z tym nie zgadzam. Więc on przyszedł i powiedział, ja się z tym nie zgadzam, to i to się dzieje. I wtedy zaczynamy pracę z tym awareness. Zaczynamy od definicji i ja w swoim coachingu też empower moich klientów z tym. Wzmacniasz. Wzmacniam ich z tym science. Jak oni nie wiedzą, to ja nie będę im się pytać 15-20 pytań. Ja muszę im ten science dać. Tak. I wtedy się zaczyna takie, aha, okej, ja tego nie wiedziałam. I wtedy ludzie szybciej osiągają te rezultaty, bo oni wiedzą, jaki jest evidence base, tak? Co nauka mówi, że to jest normalne. I my też musimy to podkreślić, twoje zachowanie jest normalne. Ty jesteś człowiekiem, nieważne, jesteś angry, frustrated, jakie emocje ty czujesz, to jest normalne. Dlatego w Science of Emotions ja zawsze ich uczę, że tam są normalne emocje, nie złe. Powiedzmy, że są pozytywne i challenging. Bo jak my mówimy, że Tak, złe, tak. No tak, to ja to nie zaraz się chcę się nastawiamy, źle czuć. oczywiście. Ja nie chcę, to ja wtedy mam shame. Jak ja jestem angry albo sfrustrowany, ja nie chcę takiego czegoś. Więc zaczynamy od tego science. Ja daję im tą awareness i oni potem muszą sobie stworzyć taką drogę. To jakie akcje, jakie czyny, jakie zachowania ja chcę zmienić. Tak. Co mi w tym pomoże, jakie są moje resources, to ja mam Zasoby, i co może ja muszę skontaktować się z inną osobą, może ja muszę stworzyć taki mój community i ten mój klient teraz się zorientował, że on nie ma support network, czyli ja muszę się zacząć otaczać osobami, które mi pomogą, jak ja jestem w stanie emergency albo mam jakiś stres. On się zorientował, że on nie ma nikogo, że on pomaga wszystkim naokoło, a nikt nie pomaga mu. Okej. On był tym superhero. Czyli to jest to zorientowanie się, jakie mam zasoby i jakie mam być może
deficyty, nie mówię tutaj o własnych, chociaż być może też, bo też możemy się w czymś na przykład doedukować, ale też takich na przykład zewnętrznych, kiedy to musimy pójść do sklepu i coś na przykład kupić. Ale to jest właśnie to o coachingu. Wydaje mi się, że coaching jest, jeszcze mimo wszystko tak pokutuje, że to jest taki coach, to jest taki ktoś, kto przyjdzie i powie mi, jak mam żyć. I nikt nie chce, żeby ktoś mi mówił, jak ma żyć. A to jest totalne błędne zrozumienie, bo coach ma pomóc mi wyciągnąć jakby mój potencjał i jakby ja mogę siedzieć sama i zadawać sobie sama pytania. Tak naprawdę rozmowa z coachem często przyspiesza ten proces i go często pogłębia, bo musimy odpowiedzieć na pytania, które są dla nas niekomfortowe. I sami przed sobą Wiesz co, często nie jako odpowiemy. coach ja czasem przytaczam takie moje techniki. Ja pokazuję ludziom lustro. Fizyczne albo metaforyczne lustro. Ale to jest strasznie niekomfortowe. Tak. Dlatego nie wszyscy idą na ten coaching i nie każdy jest gotowy na taki coaching w życiu na niektórych etapach. Bo Tak. to jest najgorsze, żeby się sam ze sobą zmierzyć. Tak. Żeby zobaczyć, okej, ja sama sobie stwarzam bardzo dużo tego stresu. Swoimi zachowaniami, takie jakie mam reakcje, ja sama przynoszę energię, ja potem daję tą energię do otoczenia i taką samą dostaję w zamian. Tak. Co tak. popatrzenie się w lustro. Dokładnie, ale to jest właśnie zmiana upatrywania przyczyny. No, ta przyczyna na koniec dnia, my nie jesteśmy w stanie zmienić nikogo. Nikogo. Więc nie oczekujmy, że ci ludzie nam pomogą, nie oczekujmy, że ci ludzie nam coś dadzą, nie oczekujmy, że ci ludzie sprawią, że będziemy szczęśliwi, że nagle w tym związku, jak odnajdę tą miłość, to w końcu będę szczęśliwa. No jakby super, tylko jakby, no kurczę, no to jest w nas. No jak my się nie zmienimy, to jest moja kontrola, to jest moje życie, to jest moja sprawczość i to ja jestem jakby odpowiedzialna za to, czy ja się do ciebie dzisiaj uśmiechnę, czy na ciebie spojrzę po prostu krzywo, czy jak ja no nie wiem, zareaguję na to, co ktoś mi powie. Tam, gdzie swoją energię kieruję, to rośnie po prostu. Wiesz co, przykłady takiego lidera. Jak na początku był zawsze, jak jest angry? Zły. Zawsze zły, zawsze reagował, zawsze wszystko brał personalnie. Jak on dostał tą świadomość, że jego emocjonalna inteligencja miała deficyt i coś tam trzeba zrobić, wdrożyć jakieś simple zmiany w zachowaniu, w pozowaniu. I jak on jest mniej zły, mniej reaguje. Umie rozpoznać triggery. Tak. Umie się zastopować i powiedzieć, czekaj chwilę, nie odpowiadaj teraz, daj parę minut. Cała atmosfera w otoczeniu się zmienia. Ludzie zaczynają się patrzeć, okej, on nie jest taki zły. My teraz możemy się trochę zrelaksować. On nie będzie tu już przychodził i krzyczał i stał z tyłu i patrzył i micromanagement i to wszystko. Wiesz, jaki to jest ripple effect? Jak ta jedna osoba w organizacji... Szczególnie lider, bo on wpływa jakby na zespół. Ale wiesz, bardzo się cieszę w ogóle, że w Dubaju ten mental health jest rozpoznawany jako mental wealth, czyli bogactwo umysłowe i że rząd też takie pieniądze przeznacza właśnie na ten dobrostan psychiczny ludzi. I no, moim marzeniem byłoby, żeby w Polsce też to było ważniejsze, bo o ile milej jest iść tutaj do takiego szpitala, gdzie masz cudowne pielęgniarki, gdzie masz uśmiechnięte pielęgniarki, które żartują, które cię, wiesz, jakby próbują sprawić, że jest po prostu ci przyjemniej, chociaż jesteś u lekarza, ale lekarze też są super. No, ja na przykład naprawdę, jeżeli chodzi o Dubaj i o tą opiekę medyczną, no to jestem pod ogromnym wrażeniem. No marzyłabym, żeby po prostu w Polsce i w ogóle na świecie też tak mogło być. No ale to, tak jak mówisz, to wychodzi od świadomości, od zmian systemowych, od tego, czego się oczekuje też od tych liderów. Nie tego, że będą po prostu tym kijem tych swoich pracowników musztrować, tylko raczej no, tą empatią czy takim zrozumieniem dla tego, że każdy jest tylko człowiekiem. Wiesz co, te mental wealth strategia, jaką tu Dubaj ma, to
dla mnie, tak jak ja to obserwuję, to jest świadomość tych liderów i tego rządu. Tak, My jesteśmy w globalnej mental health epidemii. tak. I stan się pogorszy, zanim się poprawi. Więc oni się zorientowali, że my nie możemy nic nie zrobić. Tak? Jak my teraz mamy Year of Community 2025 tutaj w UAE. Okej, czyli rok Jak my, społeczności. jak my będziemy ludziom pomagać, jak my stworzymy takie environments, żeby oni kwitnęli. Ale zobacz, Magda, tak już będziemy kończyć pomalutku, ale zobacz. W ogóle ta kultura arabska, ale w ogóle Emiratczycy są bardzo wykształconymi ludźmi, bardzo świadomymi, to jest w ogóle super z nimi pracować i w ogóle przebywać, ale zobacz, relacyjność, jak tu jest ważna. Ten drugi człowiek, community, społeczeństwo, to, żeby myśleć o tym drugim człowieku, a nie tylko rozmawiać o pieniądzach, to i tak przyniesie pieniądze. Bo na koniec dnia to jest wszystko o ludziach. To jest o człowieku, to jest od człowieka dla człowieka, wiesz. Wiesz, Moja szefowa w szpitalu w Kuwejcie zawsze na strategy meeting mówiła, że nigdy nie było rozmowy o pieniądzach. Nigdy nie było, że musimy tu więcej zarobić, albo tu odciąć, albo coś. Ona zawsze powiedziała, że jak my się zajmiemy naszym pacjentem w sposób etyczny i my go zobaczymy jako człowieka, to pieniądze przyjdą. I to jest bilionerka, wiesz, która może mieć wszystko. To był jej szpital? To był jej szpital. Kuwejtka. I to już w ogóle też rozmowa o kobietach w biznesie w świecie arabskim, nie? Bilionerka. Brawo. Brawo za podejście. I oby świat szedł w tę stronę i mówimy dużo o technologiach, nowych technologiach, o AI, ale to ma nas tylko wspierać i jakby szukajmy, jak może to nas wesprzeć, ale my siebie i nasze człowieczeństwo stawiajmy na Tak pierwszym jest. miejscu i myślmy o tym, jak możemy my wpływać na ten świat. Tak jest. Pozytywnie. Tak jest. Dziękuję ci, Magda. Bardzo, bardzo wartościowa rozmowa. Dzięki, że zgodziłaś się ze mną porozmawiać. Dziękuję. Super emocjonalna, human oriented Tak, dokładnie. rozmowa. Dziękuję, Emilia. Dzięki, Magda. Super. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszej rozmowy. Jeśli zainteresowała cię ta historia, to mam do ciebie prośbę. Podziel się nią ze znajomymi i zostaw pozytywną ocenę. Zachęcam cię również do subskrybowania kanału, a także do zaobserwowania mojego profilu na Instagramie Dziewczyna z Dubaju. Adres znajdziesz w opisie tego odcinka. Do usłyszenia. Pa!